بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جتني يوم جوك نجم ونكا آن sự mô than cứ này cô chung nữa to từ tiết cứ dân nơi trong chung nói lực âm pi pha tàng bằng chế âm pi xả rã sầm khăn nâng phiếp chăm bách này tàu hết ô lù hì á nâng nóng sasana islam đặt pha tàng ní dân cầm phong tay này dưới chung mùi nâng pha tàng đà miến nâng nóng cầm pi Al-Quran bọn tóc bình ní tớ dân nâng lực dấu pha tàng nâng nóng sunnah របស់ Nabi Yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ចំណុចទី4ដែលជាភស្តុតាងបញ្ជាក់អំពីសារៈសំខាន់និងភាពចាំបាច់នៃតៅហ៊ីដអ៊ូលូហ៊ីយ៉ានោះគឺតៅហ៊ីដអ៊ូលូហ៊ីយ៉ានេះគឺជាគោលបំណងចម្បងក្នុងការបញ្ចុះគម្ពីរបានន័យថាអល់ឡោះបញ្ចុះគម្ពីរមកគឺគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីឲ្យមនុស្សគោរពសក្ការៈទៅចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់ដែលនេះហើយយើងហៅថាតៅហ៊ីដអ៊ូលូហ៊ីយ៉ាអល់ឡោះជាម្ចាស់បានមានបន្ទូលថាយូណាស់ស៊ីលុលមាឡាអ៊ីកាទីប៊ីរូហ៊ីមីនអមរីហ៊ីអាឡាមៃយ៉ាឆាអ៊ូមីនអ៊ីបាឌីអានអានឌីរូអានណាហ៊ូឡាអ៊ីឡាហ៍អ៊ីឡាអានាហ្វាត់តកូនមានន័យថាត្រង់បញ្ចុះមាឡាអ៊ីកាត់ដោយនាំវ៉ាហ៊ីនាំសាតាមបទបញ្ជារបស់ត្រង់ទៅចំពោះជនណាដែលត្រង់មានចេតនាក្នុងចំណោមខ្ញុំបម្រើរបស់ត្រង់បានន័យថាគឺអល់ឡោះបានប្រើមាឡាអ៊ីកាត់ឲ្យបញ្ជូនវ៉ាហ៊ីទៅឲ្យរ៉ាសូលដែលវ៉ាហ៊ីនេះហើយគឺជាគម្ពីរដោយបន្ទូលថាចូលពួកអ្នកដាស់តឿនព្រមានមនុស្សលោកថាពិតប្រកបណាស់គ្មានម្ចាស់ណាផ្សេងដែលត្រូវគោរពសក្ការៈពិតប្រកបក្រៅពីយើងហេតុនេះចូលពួកអ្នកកោតខ្លាចមកចំពោះយើងបានន័យថាអល់ឡោះបានបញ្ជូនមឡាយកាត់ឲ្យនាំយកគម្ពីរដើម្បីមកឲ្យកាន់អ្នកនាំសារដើម្បីមកកាន់អ្នកនាំសារឬក៏រ៉ាសូលហើយខ្លឹមសារនៃគម្ពីរនោះគឺប្រើឲ្យមនុស្សលោកគោរពសក្ការៈទៅចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់តែមួយគត់ចំណុចទី5គឺការបញ្ជាក់អំពីផលបុណ្យដ៏មហិមាដែលអ្នកប្រព្រឹត្តទទួលបាននិងអ្វីដែលត្រូវបានរៀបចំសម្រាប់គេនៅប្រការល្អល្អជាច្រើនក្នុងលោកីយ៍នេះនឹងនៅក្នុងថ្ងៃបរលោកឬថ្ងៃអាខិរាតបានន័យថាផតាងបញ្ជាក់ពីសារៈសំខាន់និងភាពចាំបាច់នៃតៅហ៊ីដនេះគឺអល់ឡោះបានបញ្ជាក់ថាអ្នកដែលមានតៅហ៊ីដអ៊ូលូហ៊ីយ៉ានេះនឹងទទួលបានផលបុណ្យដ៏ច្រើនអនេកដ៏ច្រើនមហិមាហើយនឹងផលតបស្នងដែលអ្នកមានតៅហ៊ីដនេះទទួលបានជាច្រើនទៀតទាំងនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះនិងនៅក្នុងថ្ងៃអាខិរាតអល់ឡោះជាម្ចាស់បានមានបន្ទូលថាអល់ឡាឌីនអាមានូវលំយលបស៊ូអ៊ីម៉ានហុំប៊ីធុលអ៊ូឡាអ៊ីកាលហុមុលអំនវហុមមុះតាឌូនមានន័យថាបណ្ដាអ្នកដែលមានជំនឿហើយពួកគេមិនយកជំនឿរបស់ពួកគេលាយឡំនឹងប្រការជារិចអ្នកទាំងនោះគឺជាអ្នកដែលទទួលបានសុខសន្តិភាពហើយពួកគេជាអ្នកដែលទទួលបានការចង្អុលបង្ហាញបានន័យថាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានអ្នកដែលមានតៅហ៊ីដគឺតៅហ៊ីដអ៊ូលូហ៊ីយ៉ានេះហើយជៀសវាងអំពីប្រការជិរិចមិនមានលាយឡំនៅប្រការជិរិចពួកគេនឹងទទួលបានសុខសន្តិភាពសុវត្ថិភាពទាំងក្នុងលោកីយ៍នេះនឹងនៅក្នុងខែអាខិរាតហើយពួកគេជាអ្នកដែលទទួលបានមគ្គុទេសទទួលបានការចង្អុលបង្ហាញដល់ភ្លឺស្វាងនេះគ
kêu chia cả mình chia robot ayat Quran đại lớn là đại dương ban lớn lan ban mình ti pramui ca prap ao prong prayat ông pi praka đạp tùy nâng tàu hết mùi ní nâng bệnh chế ông pi krutna nây ca an avot tùy nâng tàu hết ưu lưu hìa rôn tăng bệnh chế bi à vấy đai Allah trông riêng trong nơi tôn cam đào sang khỏi xa xâm rạp nẹ đá bó bóng chào vì bà này ta Allah ban prùm miền đã tổ đã tôn cam nâng prap ông pi krutna này nè đại mình ăn vót tam tàu hết ô lưu hìa nè tam ăn vót tam tàu hết ô lưu hìa nó chim chắc mà miệng mình tu ta innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar min này ta bất prakat na chun na đại phơ shirik nâng Allah Allah bất chế đã bẩm ram ham khót rụng kế mình áo châu thàn sùa hai con này là bỏ phụ kế nốt cư nổ rũ áo và chảy cư nổ rũ áo và chảy hai xâm rạp nẹ đại bổng biên chấm áp nâng miên nẹ đại ái chui xong cử ban lại ní cư chế tổ nẹ đại ất miên tàu hết u lù hủy à rư có nẹ đại phơ chế địch bà này ta nẹ đại phơ chế địch cư tôi nâng tàu hết u lù hủy à nè đã miền tàu hay đồ lùi á cứ tùy nâng bà ca sử dụng á Allah mang mà chạy bà ta nè đã miền sử dụng haram châu thàn xù haram châu sugar hai con này bảo viết cứ tại mùi cốt cứ nổ rũ cho hành nằm rồi còn nổ rũ áo vừa chạy nổ rũ áo vừa chạy không ai dẫn mùi sinh tiết Allah chìm chắc mà miệng bằng tù ta và la tajal ma Allahi ilahan akhar فَتُلْقَى فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْحُورًا mình này ta cho nè công bằng cao ai miên chú mũi Allah nơi bẹp xe nhầm bị trông bà này ta công ai miên bà ca sử dịch đại chỉ hẹt nôm ai nè trâu kệ bó cho nông nổ rũ Jahannam chú mũi nâng ca sợi bằng tổ ca cùng riêng cùng hành nâng ca khliết ngái bị ca xâm đọc bà này rồi bỏ Allah chìa mẹ chà. Ní cư chì ayat đài Allah prap tới Nabi Yêu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam thà cho nẹ cầm dục đẹp xên chìa đại cù chìa mùi nâng Allah không ca cổ rúc xa cả rạ. Bà này thà mình trữ buông xuông xâm dụa nẹp xên chìa mùi nâng Allah rưu cơ nẹp xên kia nào ông bị Allah. Phải xanh bà dân phơ giác đồ chân ấy Allah nâng bỏ cho khăn ông nở rũ cho hành nắm bỏ cho khăn ông nở rũ áo vợ chày hai nâng tựa tuôn ca sẽ đầy bằng tốt ca bằng tốt bằng áp ca ca bằng miền ca cầm riêng cầm hai hai nâng nơi chân ngài ông bì cái đầy mê ta rồi bỏ Allah chìm chạm hai dân nâng miền ai dạch Quran chỉ cho ra tiền đại dương mình ai lượn dục bỏ học nông về về liền nít nông cả nít đại mình chết ông pi tàu hết lưu hi á nâng ca ông piu nhiều ca khosna tàu rốt tàu hết lưu hi á mới nít hai nâng ca mình chết ông piu đom một pi đo đom một đom nâng hoa bồn đại tổ tổ ban pi tàu hết lưu hi á mới nít hai nâng nâng miệng ai dạy của anh chị tràn đại mình chết ông pi krutna đại bệnh chế ông pi tô toàn đại nẹ đại phơ chỉ đích tùy nâng tàu hết ulu hiya mùi nì chất thay ní dương sẽ trầm hoa tàng đại nâng nông cổ bì al Quran hay nâng nâu vẹt cáo dương nâng lực hoa tàng đại miên nâng nông sunna hà rabah nabi dương Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi أجمعين.